Oh, my country people, how una dey o? This is Maureen Gist Backup TV. Yes, so I don greet una specially according to una time. My people, my people o. My people, no be small thing o. The information wey e be say e just dey reach us na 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 na. When e just dey reach our desk, our table desk, our information center, be say Ooni of Ife fifth wife wey dem dey call Tope. Okay, no, na sixth wife na im be Tope, na Aderonke na im be fifth wife. Yes. The sixth wife wey dem dey call Tope, dem say im ex-husband, that is im husband, when e be say she run leave before she come go marry Ooni of Ife, don sue Ooni of Ife go court o. Hey, no be small thing. Dem say like play, like play o, this matter don dey turn another thing o. Dem say Ooni of Ife, why im go go marry person wife when dem never dey legally divorced? My people, una dey see matter. My people, my people o, Tope na im be the Ooni of Ife last wife wey be say Ooni of Ife just marry. And the information wey e be say e reach we, the social media group of Amebo group of company, be say this Ooni of Ife sixth wife wey dem dey call Tope, e marry with two children. Yes, e marry, e get two children. So he and him husband come get kwanta o. As he and him husband get kwanta, according to wetin dem say the man talk, the man say husband and wife dey get misunderstanding. Yes, husband and wife dey get misunderstanding. Maybe everybody go just say, okay, let's just go our separate way, make we go cool down, make we think how we wan take do this marriage their separate way o, to make sure say dem go cool down. Any of dem head wey be say dey hot, if na Tope head dey hot, in that process of everybody waka go relax, think about how the marriage go be. Say na that within that space o, when e dey think how e wan take make this marriage work, Tope sef dey think how e wan take make the marriage work. Before you know, Ooni of Ife dance the makosa come o, come scatter im home. Say is it because of say im na commoner? Say justice o, im don cry o, come out say make Nigeria people make dem come help am beg Ooni of Ife o. Make Ooni of Ife leave im wife for am o. Say because of say im be king, na im go say im feel oppressed o. Im feel oppressed, im feel so much oppression o. Say no, say Ooni of Ife must to leave im wife for am. My people o, the first time, according to reports, dem say dem go call elders, go present the matter give elders for Tope husband people village. Na dem gather, the man gather im kinsmen, say make dem help am go beg Ooni of Ife o. Well, that time when e be say dey, according to the man, the man say that time when e be say dey hear the gist say, ah, im wife wan go marry Ooni of Ife, that time he and im wife don dey reconcile o. So then when he come hear the matter, he come call im wife to order. He come call im kinsmen o, say make dem come chook mouth for this matter o. Say na meeting na dem dey prefer to hold to see how dem go take resolve their issue wey be say dem get for marriage. Say if people get issue for marriage, dem dey resolve am. Before you know, he no know wetin Ooni of Ife use for im wife. So tey if he talk one, im wife go talk two. If he talk three, im wife go talk four. Say before you know, the wife with am come dey get more misunderstanding. More misunderstanding, more misunderstanding before you know. He no even believe, because when somebody dey tell am say, ah, your wife want to marry Ooni of Ife, he say e no possible. Say he know the wife wey he marry, he know say dem dey get misunderstanding. But no be say na to come marry Ooni of Ife. Say even though when e be say dem dey together, dem dey get misunderstanding, people dey even dey tell am say im wife dey date Ooni of Ife. He say e can't be possible. Ooni of Ife get wife. Ooni of Ife get a lot of women around him. So wetin im wife wan take Ooni of Ife do? Say like play, like play, the thing just make vam for im eye. Say the next thing, he just dey, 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 dey. Na dem begin dey show am picture of say im wife and Ooni of Ife, dem dey marry. Na he say, ah, ah. Na he come dey ask say which position na im wife dey marry. Say because during that period, he notice say Ooni of Ife don marry reach like four wife, abi na five wife. He come say it's not possible. It's not possible for Tope im wife to go marry Ooni of Ife. As what na? Wetin Ooni of Ife wan give am? Wetin be the thing wey be say Ooni of Ife wan do for am? As the Tope dey so, money she get. Wetin be the thing? And she, according to the man, the man say him na him be the only person wey be say wey Tope dey marry. Why Tope go come look finish? Because of say he want to answer say he wan marry king. He go come look, look, look. Say he go come say na Ooni of Ife him dey marry. Say he no believe o. Say there's something behind this thing o. Say he no gree o. Say make people come o. Make dem come o. Say who go come help am? All these him children now. Say him wey be say him be Tope husband. Him vow say as he marry this him wife wey na Tope, no matter the wahala wey be say dem get for their marriage, him when him be the Tope husband, he no want to born children for different different place. Him believe say na Tope na him go born all him children. He no want to get different different mother, different different children from different different mother. Say if there's anything he hate for this in life, na wetin he hate be this. Say he know say he and him wife get problem. Yes, husband and wife dey get problem. Why Ooni of Ife go come collect him wife? Why Ooni of Ife go come collect him wife? Justice o, he need justice. So, my people o, he first of all call him kinsmen. He come say, okay o, make dem go meet, make dem go beg Kabiyesi o. The time when e be say he hear say dem dey relate o, when be say dem dey, because he understand Yoruba culture, say, if, for example, say king point your wife, say he want to marry your wife, the king is free. Say, but this na modernization na dem dey. Modernization in the sense that they can go to court and iron things out. Say because you no go, because of say you be king, wan come oppress am, say he no gree. The first time he carry him kinsmen, they send prominent people, they go beg, they go tell Ooni of Ife, say, Ooni of Ife, that road wey be say you dey go, there's no road o, that road block. This Tope na person wife. Na person wife o, leave am alone. Ooni of Ife, because of say him dey do revenge marriage, because of revenge marriage o, before you know, he start to dey marry them fiam, fiam, fiam. Ifa pack all these women carry give Ooni of Ife. Say he no know which kind thing be this o, since he was born. Now he's getting old. He has never seen this kind thing o. Where wife go leave one husband o, go marry man wey be say he get six wife. Go marry man wey get five wife. Stay at number six, at number six. Say which kind thing be this? Na so, according to report, they say they don iron this thing, iron this thing, iron this thing. Kinsmen don tire. Kinsmen say, okay o, make e go court. Make dem go judge this matter. Make e go court o. Say because this kind of thing, na court na im go end am. Na court na im go end am. The man don cry come meet Nigeria people o. He say make dem tell Ooni of Ife o. Make he leave him wife for am o. Make he leave him wife for am o. Say he and him wife, dem never divorce o. Dem never fully divorce o. Say this na oppression o. My people, my people o. Yeah. No be small thing o. No be small thing o. This matter, the way we dey see am, no be say we dey see am o. Tope husband say he no go gree o. Tope husband say he no go gree o. Say na oppression be this one o. How he wan do o? So Ooni of Ife go come be him children step father. Abi how dem wan come take dey manage this whole situation? Or him wife go come, hey, if him wife come born for Ooni of Ife, him children and Ooni of Ife children go come be step sisters and step brother. Say no, make Ooni of Ife release him wife o. If e be say e get anything wey e be say e put o, if na juju o, if na spell o, na Ifa cast on them o, wey be say e begin dey make them, nobody dey say no. All of them just dey eager, dey rush one man o. My people na, e say Nigeria, make una iron this thing o, make una judge this matter o. E say una don see where woman go leave one man, go marry man wey be say in turn no go even reach am in the next 1 week. If dem say make dem dey share them one by one every day, before e go reach in turn, Ooni never weak. He wey be say be agile man o. No be small thing, my people. This matter, no be small thing o. My people, I just make I bring this gist as I hear am o. My people, all this gist wey I dey hear so na allegedly o. It has not been confirmed o. Na allegedly o. Una know say we the Amabel Group of Company, when we hear gist like this o, we go just carry am to come touch light o. Na so e just be o. This is Morning Gist Backup TV o. In case you never subscribe o, make you subscribe, make you leave your comment for the comment section. Wetin una think about this whole thing, my people? How una see this matter? Make una leave una comment o. Una have a nice day. Bye.